Hello, nyob zoo hnub no ces peb tuaj noj qaib ci lawm mas peb haus tag npias ntau dhau. Tam sim no tsis tas thab thwb mus haus npias dua. Lawv saib tsis taus peb tus sponsor mas mus, ces rov qab twv dua. Hnub no rov qab twv dua, tam no peb sponsor mas mus kub ib puas ib puas, mas mus ua tiag. Mas mus kub. Tam no mas kub, peb txiv neej kub. Tam no mas leej twg swb mas tig npau xwb. Chốt, một, hai, ba, chốt, một, hai, ba, chốt. Lawv mas heev dhau. Kawm kam npawg qaib mas wb twb yuav mus puab pob zeb li. Npawg qaib os. Wb mas yuav mas wb twb yuav mus puab pob zeb li os. Pov ntshee twg na? Ua, qaug npias, pog niag qaug npias txhob tso da deb, tsis muaj tus pom nws os. Qaug npias txhob mus da deb, da deb pliag tsis muaj neeg pab os. Tsuag tsuag, qhov no ua tseeb kwv. Tsis pom camera nyob no. Tswv zos tus ntxhais tsis kheev li. Tsuag tsuag, cảm giác thế nào bác Hoa? Tsuag tsuag, hnub no nej cuab lawm siv zog. Tswv zos tus ntxhais, puas xeb ua ntxhais tswv zos siv zog. Nkauj Nab ob leeg, wb haus kam lawm. Cov txiv neej mas lawv tsis yuav txog peb poj niam thiab hais tiag. Kam, kuv pom lawm. Kuv pom lawm. Ntxhais tswv zos, ua ntxhais tswv zos mus tsis vees li. Hnub no ces peb tau noj qaib ci os tab sis mas haus tas npias ntau dhau ces tej pab niag pwm loj pwm le. Peb tseem muaj, peb muaj cov li mas. Yog Bác Yên Phú Yên chốt. Đây là Bác Yên. Đây, hai người này là Phú Yên. Còn đây là cũng là Bác Yên. Có tus Tsis teeb Phú Yên lawm, teeb nyuag ntxhab nyuag tub lawm xwb. Đi về ơi, được chưa? Chưa được đâu. Hay là còn nghỉ tí tắm nữa? Tắm xong mới đi, nhưng mà phải một tí nữa. Peb phải tắm chứ, nhưng mà peb yên tâm đi, peb cho nó tắm.